Tere päevast, head kauplejad, ja mul on järjekordselt väga hea meel teid tervitada siin Admiral Marketsi peakontorist maakridenaamalt ning täna räägime sellest, kuidas vältida emotsionaalset kauplemist. Me oleme kõik inimesed ning kauplemine ei ole kindlasti mitte see elukutse, mis on inimestele sisse kodeeritud, et on hästi palju uncertainty't, ehk siis teadmatust ja me ei suuda mingisuguseid nii-öelda tulemusi kontrollida. Me suudame ainult teha oma analüüsi ja siis lootma jääda, et meie ideed on kasumlikud. Inimesed põhimõtteliselt, nende natuur, kuna nad eeldavad, et neil on alati mingisugune kindlus ja mingisugused kindlad, mingi kindel töö toob mingisugused kindlad tulemused, siis tänu sellele on inimnatuurile kauplemine väga-väga raske. Robotitele on see väga-väga lihtne, sest et nad teevad süstemaatiliselt oma tööd ja neil ei ole emotsioone. Emotsioonid teevad kauplemise väga raskeks ja sellest me täna täpselt räägime. Räägime sellest, millised on emotsionaalse kauplemise ohud, kuidas juhtida riske ning raha ja vältida emotsionaalselt kauplemist ja sisuliselt räägingi kuuest nõuandest, kuidas oma emotsioone kontrolli all hoida. Mina siis päevakaupleja iga päevast olen graafikute taga ja sisuliselt ma ootan ainult kahte nii-öelda setupi ja see on üks põhjus, miks mu emotsioonid on viimase poole aastaga üsna vaos hoitud, sest ma tean, mida ma teen ja ma tean, et mul on eelis. Admiral Markets on Eesti maakler. Meil on kontorid üle 20 erinevas riigis ja litsenseeritud kõige paremate nii-öelda finantsasutuste poolt ja madalad kursi vahe, näiteks 2,30 ja eurus seal te praktiselt neid ei näegi. Inimene, kaupleja ja reaalsus, et kõik me tormem turgudele, me loome endale mingisugused suured unistused ja tahame selles olla edukad ja tahame elada oma unistuste elu, aga üsna pea me saame aru, et see kauplemine, see ei ole inimestele loodud ja see on just tänu sellele, et me oleme harjunud igasuguste reeglitega ning me eeldame alati oma positiivset tulemust, aga turud ei garanteeri meile põhimõtteliselt mitte ühtegi tulemust. Nad on täiesti neutraalsed, neid sisuliselt vabandust väljanduse pärast, aga ei koti, et te olete olemas. Te olete turu jaoks, te olete mitte keegi, te lihtsalt ei ole. Turgu ei huvita, kus kohas on teie stop loss, teda ei huvita, mis teie profit on, teda ei huvita praktiselt mitte midagi. Teie kauplejana, te ei ole tema jaoks olemas. Ja tänu sellele me inimestele võtame kõik hästi isiklikult, sest see on üks põhjus, miks me ei tohiks seda isiklikult võtta, me ei suuda mitte midagi kontrollida. Me suudame kontrollida ainult oma analüüsi ja oma emotsioone. Et isegi kui me järgime strateegiat, väga mehaanilist strateegiat, isegi siis suudame me muutuda emotsionaalseks, isegi kui me teame, et meil on pikka ajale peale suur nii-öelda eelis ja emotsionaalselt me hakkame käituma isegi siis, kui tegu on tõepoolest hästi mehaanilise tööga, me teame, et meil on kindel eelis ja kuus me peaksime olema nii-öelda kasumlikud, aga pärast seda, kui me hakkame emotsionaalselt käituma või saama mingisuguseid losse, siis me võime hakata emotsionaalselt käituma. Näiteks nagu ma isegi praegu vaatsin, et see on üli hea trade eurust, seal ma olin suhteliselt kindel, et see läheb ja mõtlesin, et võiks proovida.
võiks proovida, et see oli hästi selline väike pip stop, 10 pippi ja ma teadsin, et see paraku läheb. Aga kui ma järgin oma plaani, siis ma tean, et ma ei riku oma plaani. Ja ei võtmata, aga praegu oleks juba päris ilusas nii-öelda profitis ja ilmselt oleks break-evenis ka. Et sellised emotsionaalsed nii-öelda triggerid võivad tulla isegi siis, kui sa tead, et see on plaani vastu ja alati tekib neid ahvatlusi. Aga emotsionaalse kauplemise ohud, neid on palju ja kuigi, ja, nagu ma juba mainisin ka, siis kuigi see on normaalne inimesele kohane ja kuigi turgu ei huvita üldse, kes me oleme ja kas me üldse oleme turgudel, siis sellegi poolest me võtame kõik isikud, me võtame isikud oma losse, me võtame isiklikult oma liiga varajasi, võibolla kasumi korjamisi ja põhimõtteliselt kõike, mis turgudel toimub ja me teeme valesti, ehk siis neid oleks võinud, neid tuleb turgudel väga-väga palju ette ja neid me isikud nii-öelda võtame, ei lase meil nii-öelda elada, eks ju. Ja Alexander Eller, kes selle, kellel on siis Eesti juured, väga kuulus kaupel üle maailma, the market doesn't know that you exist, therefore you don't have any influence on it, but you can handle your behavior. Eks siis täpselt, sa ise lood enda põrgu ja sa ise lood enda paradiisi turgudel ja see põhimõtteliselt ongi kogu point, et jah. Selleks, et vältida emotsionaalset kauplemist, me peaksime sukelduma oma sügavamale käitumismustritesse ja kui me sinna sügavamale nii-öelda sukeldume, siis me saame aru, et me oleme harjunud mõtlema tavalise inimese mõistuse moel ning paneme kõike rahasse ja see tõepoolest on niimoodi, et mul endalgi on väga hea nii-öelda näide selles, kui ma alustasin nii-öelda suuremate summadega kauplema, siis esialgu tundus see 1% selline summa, mida oli väga raske nagu tolereerida oma kaotusena. Et ma muidugi ei ütle seda summat, aga see tundus nagu liiga, noh, kuna mu mõistus ei olnud harjunud sellega, et ma kauplen sellise nii-öelda kuigi see on ainult 1% mu nii-öelda kontost, siis see tundus ikkagi kahtlaselt suur, et ma ei suutnud seda tolereerida ja läks päris mõnda aega aru, enne kui ma saan aru, et ma peaks riski vähendama ja seda ma soovitan teile ka teha, et ma panin selle sisulist rahasse ja ma hakkasin arutama, okay, mida ma selle eest saaks, siis ma saaks mingisuguse ala XX mingi puhkusreisi, võibolla ma saaks võibolla nädala aega elada, võibolla kuu aega, mis iganes, eks ju, aga ma panin selle ise enda jaoks nii-öelda rahasse ja või päris ellu ja see nii-öelda tekitas mul väga palju emotsionaalset nii-öelda hurdlit või siis emotsionaalset segadust. Ma ei olnud valmis selleks suurtemate, no sellised, põhimõtteliselt ma ei olnud valmis riskima, kuna ma panin selle enda rahast ja teie ka, et kui te riskite kas või 50 euri või 100 euri või 200 euri, siis tekib see nii-öelda mentaalne barjäär, kus sa mõtled, okay, 200 euri, aga mina ma sellest saan? Ma saan oma võibolla korteri üüri ära maksta või mis iganes see summa on, aga me paneme seda raha, nii-öelda päris raha nii-öelda oma päris ellu ja see muudab tegelikult meil kauplemise hästi raskeks. Ja me nagu väldime seda protsentuaalselt palju see on, aga ma soovitan sellisel juhul, nii pea kui te hakkate seda ebamugavust tundma, vahet pole, mis see summa on, siis lihtsalt vähendage oma nii-öelda riski siis summat ja te näete, et te muutute palju-palju vabamaks oma kauplemisi ja te teki neid nii-öelda regrette, neid nii-öelda kannatusi sisuliselt, eks ju. Aga kuus nippi, me räägime täna siis kuuest asjast spetsiifilisemalt ja kõige esimene on aru saada, kes te olete kauplejana, milline te inimesel olete ja milline on teie personaalne nii-öelda psühholoogia, eks ju, et kauplemisel on hästi, kauplemine on impulsiivne, hästi palju ahvatusi on ja
hästi palju selliseid, kuna me ei ole enamus ajast teadvel, siis me, noh, nagu ikka inimesed ei ole tegelikult suurem osa ajast teadvel, nad põhimõtteliselt magavad, eks nad kontrolli oma mõtteid, et nii pea kui see, noh, meil käib päevas läbi mingi 50 000 mõtet, eks, ja enamus neist ei ole tegelikult teadlik, et nad põhimõtteliselt alateadlikult kontrollivad meid, siis selliseid impulsiivseid otsuseid out of nowhere, mitte kuskilt, võib äkitselt tulla hästi palju ja tihti ja me peaksimegi siis neid kontrollima, kuna me teeme ja noh, kuidas neid kontrollida on hästi lihtne, nagu ma mainisin, tegin selle näite ka, et mul on kindel plaan, mida ma järgin ja mind ei huvita mingisugune muu nii-öelda variant, mis seal võib nii-öelda turgudel juhtuda, eks ju. Mind huvitavad ainult kindlad asjad, milles ma olen kindel, et mul on kindel eelis läbi mingi teatud perioodi, eks ju. Ja kui sa, ja see ongi sinu üks põhimõtteliselt tugevustest, mille peale sa võid mängida. Ma tean, et sellel on suur tõenäosus ja ma ootan seda. Ma ei mängi, nii on, ma ei gambli, et prooviks seda. Alguses esimesed võib-olla aasta aega või mis iganes, nagu ma isegi, ma põhimõtteliselt poolteist aastat järjest kauplesin kord seda, see on hea, eks ju, et aga noh, kunagi sellise mitte süsteemi või järjekindlalt ühe asja masterimisega on see, et sul tekib liiga suur variatsioon ja eriti kui turgudel on ka veel variatsioon, sa isegi ei tea, mis seisus nagu turg on või kas trendi või äkki on turu tingimuse muutunud, siis seal need variatsioonid nad söövad ära hästi suure osa sinu kasumist, et jah, aga kõige tähtsam olekski aru saada, kes sa oled inimesene ja ka seda, milline on su päeva nii-öelda schedule, ehk siis päeva kava, eks? Kui sa käid tööl, sul on hommikul aega 20 minutit, sa armastad treenimist, siis selle 20 minutiga sa saad teha kõik oma analüüsid, sa saad teha, panna kõik oma pending orderi, kõik oma alertid, kõik asjad, kui sa teed seda süvenenud fokuseeritus, siis sellest 20 minutist tegelikult võib täiesti piisata, et sa saaksid põhimõtteliselt isegi elukutseline kaupleja olla. Ja kui sa oled välja selgitanud need tugevused, kes sul on, näiteks ma olen kannatamatu või mul meeldivad kiired treidid, mis annavad mulle one-to-one risk rewardi, eks ju, või siis ma olen näiteks selline inimene, kes ma ei karda, kui hind tuleb tagasi, ma vaatan long term, ma tahan kaubelda nädala graafikul või siis päeva graafikul. Et kui te järgite igasugust mingisugust rutiini ja teete ühte sama asja, siis te jõuate eduka kaupleja staatusse palju, palju kiiremini. Aga looma kauplemisplaan ja järgi seda, see on väga-väga tähtis. See on samamoodi nagu iga elu eesmärgiga, eks ju, me tahame, et meil oleks kindel plaan. Nagu ma olen vist võib-olla suhteliselt alguse aega, kui me webinaari hakkasin tegema, siis ma rääksin teile sellisest näitest ka, et näiteks on mingisugune, tuleb vastu veidik ülekaaluline inimene või siis mitte isegi veidi, vaid mis tahes ülekaaluline inimene selgelt on näha, eks ju. Kas te arvate, et tal oli plaan, et ta nii-öelda saab ülekaaluliseks? Kui tal oleks näiteks plaan olnud, et ta ei saa, siis ta oleks seda plaan järginud ja võib-olla vältinud seda, eks ju. Aga kuna tal puudus igasugune plaan, siis see juhtuski, eks ju. Samamoodi on, miks inimesed muutuvad vaeseteks, sest neil ei ole põhimõtteliselt plaani, kuidas raha kokku hoida, kuidas raha rohkem teenida ja nii edasi, nii edasi. Kui su kaupleja ei ole plaani, siis väga suure tõenäosuga juhtub see, et sa põhimõtteliselt kaotad aastat järjest, eks ju. Nii sa lõpuks pärast kõiki neid aastat saad ikkagi aru, et mul ikkagi on mingit plaani vaja, eks ju. See esiteks aitab vältida kaotusi, sellised eriti unnecessary kaotusi, mis ei ole siis vajalikud ja aitab ka emotsioonide limiteerida oma emotsioone. Et kui te teete midagi väga-väga mehaanilist, siis sisuliselt teil väga ei olegi nii-öelda emotsioone. Te lihtsalt teate, mis on teie setup, te teate, kuidas te seda manageerite ja te teate, et te olete backtestin seda, et oma alla teadmises sisuliselt nii-öelda treenida. Teie alateadus on treenitud ja ta usaldab ise ennast, sest et ta on seda nii mitmed sadu kordi näinud, eks ju. Et jah, ja kauplemisplaan, see ei pea olema midagi
ulmeliselt keeruline, eks ju. Põhimõtteliselt minu enda kauplemisplaan on sisuliselt siin. Et kolm küsimust, millel ma alati vastan, ennem kui ma treidi lähen ja kui kõik kriteerid on minu, noh, mul on muidugi tailsam ka, aga need on alati, millele ma vastan. Et kui sealt üks asi klappi, siis ei ole minu setup ja minu on hästi nagu lihtne, eks ju. Et teil peaks see silme ees olema, ma soovitaks, kui teil on mingi kauplemisplaan, pange näiteks kolm oma nii-öelda setupit, mida te kauplate, pange lihtsalt silma ette ja ei saa ehkka see, mis turgudel toimub, ühtib sellega ja tikkige nii-öelda checklist ära, eks. Kauplemisplaan, see on fine, kui teil esimesel poole, nagu, noh, mida kiiremini selle valmis teete, seda parem, aga kuidagi esimesed aasta poolteist peate endale aega võtma, et üldse aru saada, mis teie personaalsus on ja nii edasi, et väikeste summadega kaubelda ja üritada aru saada, mis meikib sensi ja mis ei meiki. Et turgudel te õpite põhimõtteliselt enda kohta hästi palju tundma. Võt. Ja ole kannatlik, muidugi sa pead olema väga kannatlik oma positsioonil. Põhimõtteliselt kauplejana sulle makstakse selle eest, et sa oled, et sa teed mitte midagi. Sisuliselt on tegu niimoodi, see on ainuke elukutse, kus makstakse selle eest, et sa mitte midagi ei tee. Ja kõige kasumlikum positsioon tihti peal ongi see, et kui sa mitte midagi ei tee, sa pead olema kannatlik selleks, et oodata oma setupi. Sa pead kannatlik olema selleks, et oma sinu setup nii-öelda triggeriks, kui see ei ole market entry näiteks. Sa pead olema kannatlik, et see välja mängiks ja sa pead olema ekstra kannatlik, kui sa oled enamus ajas drawdownis ja no, nii-öelda ma kutsun seda hiigistamiseks. et see hiigistamisfaas, kus sa oled mingi -0,5, -0,7, sa pead olema kogu aeg iga staadiumis sa pead olema kannatlik, sest mitte miski ei juhtu üle, eks me inimestel tahame saada nüüd, kohe ja praegu. Ja see on ka üks põhjus, miks see kauplemine on inimnatuuriline nagu nii raske, et jah. Aga pead lihtsalt olema teadlik, et sa oled kontrollitud oma emotsioonide poolt ja et iga kontrollimata otsus viib sinu eesmärkidest kaugemal. Eks see iga kontrollimata otsus, näiteks võtaksid mingi sükse random average trade, see viib sind tegelikult sinu eesmärkidest märksa kaugemale. Aga üks, jah, nagu ma enne mainisin ka, siis vähenda riski, eriti kui sa oled esimene, eriti kui sa, sul ei ole kindlad kauplemisplaani, kui sa alles nii-öelda üritad aru saada, mis turgudel toimub, kuidas kaubelda ja nii-öelda õpid ise ennast paremini tundma. Sa pead algul lihtsalt turgudel failima päris kaua, et aru saada, mis on see, mida sa oskad nagu teha selleks. See on lõputu variatsioonide hunnik, mis seal nii-öelda toimub. Eks? Iga päev on erinev, mitte ükski päev, mitte ükski küünal ei ole nii-öelda identne, mis ta oli eile või isegi 10-aastaseis. Iga situatsioon on täielikult unikaalne ja uus. Ja sealt sa pead oma selle eelise üles leidma, mis sa näed, et sul on alati, et sinu, sa pead leidma oma eelise, mis on põhimõtteliselt põhineb sinu psühholoogial ja sinu personaalsusel. Sa pead leidma selle eelise. Ma tean kaupleid, kes treidivad ainult 1-to-1, one-to-one risk to reward. Nad teevad seda ühte seda päeva. Kuigi paljud inimesed ütlevad neile, et või noh, me teame, et see 1-to-1, one-to-one risk to reward, see ei make sense, aga kui nende win rate on nii suur, siis nad ainult seda teevadki põhimõtteliselt. Ja nad on leidnud üles enda psühholoogilise nõksu, mis annab neile turgude ees eelise. Et põhimõtteliselt hästi räägitakse, et sul peab olema mingid eelised, et kui sul ei ole ees, siis ei ole mõtet nagu nii-öelda lahmima minna sinna niisama. Et see eelis on sinu enda peas põhimõtteliselt kinni ja see eelis tuleb läbi järjel testimise. Aga vähenda riski on siis, nagu ma enne mainisin, kui tundub, et sa ei saa öösel magada nii-öelda open lahtise positsiooniga või siis sa tunned ebamugavust siis positsioonis olles, siis lihtsalt me tahame kõik, ma tean, me tahame kõik
nii-öelda ratsa rikkaks saada ja me tahame palju raha teenida ja sellest nii-öelda noh, rat race'ist lahti saada, eks ju. Aga kindlasti ei ole kiirem viis selleks teha, seda teha sellisel moel, et me nii-öelda suurendame oma riski. See kindlasti see kindla peale nii-öelda vähendab meie võimalust üldse sinna saada ja suure tõenäosusega, eriti kui me oleme kaubelnud ainult mõned aastat, siis see vähendab tõenäosust, et sinna saada ka kiiremini. Kui meie riskid on madalad, siis meie emotsioonide mölla kauplemisel on see tendents, et ta hakkab elu nii-öelda teisi aspekte mõjutama. Näiteks saad näiteks oma tõbrud tüdruksõbraga oled söömas, kõik on ilus, tüdruksõbra taavad, sa talle tähelepanu pööraks ja sina oled siis telefonis, siis sa jällegi kasutan seda slängi, mis mul on, olgu, et see on nii-öelda ametlik webinar, aga higistad seal telefonis, et palju siis seda miinust on või palju profitit on. See, kui sul on liiga suur risk, siis nii saad nagu emotsionaalne nii siis, kui su positsioon läheb kaotusse, kui ka siis, kui su positsioon on juba kasumis, siis sa tahad seda kiiresti kinni panna, see summa tundub, et mida sa tagasi annad, on liiga suur, aga samas see võib olla mingi massive trend, mida sa väiksema summaga vaatad, polegi midagi, et laseme veel vaata. Et vähenda riski lihtsalt ja see on hästi oluline, see on selline mõeldamatu tegu, mis paljudele ei jõua, et mis mõttes ma vähendan riski, see tähendab, et ma kaotan või nii-öelda võidan ka palju vähem, eks ju, aga inimeste tendents ongi jällegi see psühholoogiline aspekt, see, mis on inimeste DNA-sse koneeritud, et me tahame kõike kohe, nüüd ja praegu ja me ei ole nagu nõus nii-öelda rahulikult aastaid seda mingit protsessi nagu iga päev tegema, mis tegelikult on selle kõige sisuliselt võti, et see ongi see on ukse võti, mis avab tegelikult tee consistently profitable trading maailmas, ma ütleks niimoodi, et jah, kui sa ei ole ennast piisalt kinni, kui sul on eriti, sa peaksid vähendama oma riski siis, kui sa oled kaotuste jadas, siis sa oled võtta mingi 3-4 kaotust, siis sa mõtled, aga kuidas ma teen seda tagasi, kui ma vähendan oma riski, aga selleks, et võita, sa pead olema enese kindel ja sa pead põhimõtteliselt iga trade, mis ma avan, kui see on minu plaanis, siis ma eeldan, et ma väljun sellest võitjana. Eks ju? Selleks, et väljun sellest, selleks, et seda nii-öelda enesekindlust mul oleks, selleks ma peangi esiteks olema ise enesekindel ja teiseks teadma, mida ma täpselt teen. Eks ju? Et võita, sa pead olema enesekindel, aga kui sa oled järjest kaotanud, siis sa ei ole enesekindel. Et ja kohanemise võime, eks turud praegult näiteks see nädal, ka eelmine nädal minu jaoks väga selline väga messy price action, mida ma ei oska nagu midagi arvata sellest, mitte midagi cleani ei ole mulle isiklikult väga olnud mõned üksikud sellised head võimalused, aga üleüldiselt ma saan aru, et praegu lihtsalt on selline kuu, kus on erratic või siis choppy price action, mis ei ole, ma saan aru, mis pean ootama ja kui ma hakkan uuesti seda nägema, seda õiget nii-öelda hinnategevust, mida ma olen harjunud nägema, siis hakkavad need head treidid tulema, aga senimaani mingit igat liikumist ei ole huvi nagu treidid, eks? Et ükski päev ei kordu ja praegu me oleme ikkagi selles pandeemia laines, et hästi palju volatiilisust, riske, üleliiksid riske, graafikud on kõik näha, eks ju, see price action, mida mina siis ainult, ma ei kasuta indikaator, et see on selline turgude ühine keel, mulle meeldib niimoodi mõelda, et kui sa seda valdad, kui sa sellest saad aru, siis chart ütleb sulle ise põhimõtteliselt ära, et mida sa kaubelda tohid, või mida on mõistlik kaubelda ja mida ei ole mõistlik kaubelda, eks ju. Aga jah, kui sa suudad kohaneda
siis sa suudad tänu sellele oma emotsioone vähendas, sus peas nagu mõtled, eks, et okei, praegu ei ole see ideaalne asi, mida ma tahaks treida ja lõpuks me paneme ise kõik endale perspektiivi. Ma võiksin olla jumala närvis, et mul pole mingi kaks nädalat mingit ühtegi normaalset treidi olnud ja täiesti endast närvis ja hakata juba otsima mingisuguseid. Nii-öelda, ma ei tea, mis imesid seal taga, eks ju, aga kõige lihtsam on alati enda peas välja mõelda, et teades, kes sa oled, teades, mis su track record on, eks ju, siis jah, et see, kui me, noh, nagu siin kirjas ka, et harva juhtub, et me oleme võidulainel ja kõik läheb järjest hästi ja me oleme full winnerid, eks ju, aga palju lihtsam on see, palju tõenäolisem on see, et juhtub see, et kaotust ei adaselt, ei seaselt kuidagi välja ei mentaalselt, ei psikoloogiliselt, ega ka nii-öelda see ei kajastu teie kontoseisul ka, kui te just ei mõtle, et siin viimasel hetkel mingit ekstra riski võtta, et seda kõike nii-öelda tagasi teha, mis võib juhtuda. Professionaalised kauplejad teevad seda, väga professionaalsed kauplejad teevad seda, teevad inimesed, kellel on miljoneid, nad lähevad põhimõtteliselt, nad kaotavad enda üle kontrolli ja üks hetk lihtsalt oot 2-3 aastat järjest kõike säilitanud, sest et ühe vale otsuse ja sealt see keert repleb alla ja blowid oma accounti põhimõtteliselt. Ma olen kuulnud sellised storiesid väga palju ja ma olen kindel, et neid on juhtunud, eks ju. Et jah, pärast kaotust, kui me kaotame, siis me võtame aja rahulikult maha, me paneme kirja oma mõtted vihikusse, näiteks, ma teen näiteks üks hea nipp, mida ma ise teen, mida ma soovitan teile panna kõrva taha või proovida vähemalt, sest see ei võta teid midagi üles ära, on see, et te panete enne iga tehingu tegemist, enne buy või sell või buy sell limiti nii-öelda orderi andmist, kirjutage lihtsalt rahuliku südamega, kirjutage kõik, mida te arvate sellest sellapist või sellest kauplemisest ideest, eks ju, kirjutage lihtsalt käsitsi paverile ja pidage nii-öelda päevikud ja vaadekus see mõjub teile rahustavalt, esiteks te mõtlete kõik asjad rahulikult läbi, kirjutamine on kuninglik tegevus ja mulle meeldib mõelda, et see hetk, kui sa paned oma mõtted paberil kirja, need muutuvad tarkuseks. Et jah, selline hea nipp, mis mulle on toonud edu, loodan, et proovid ära, sest et kui, ütleme, et kui te näiteks isegi ei proovi seda, siis ma arvan, et no ühesõnaga, kui sa tõesti tahad kauplejaks, üli heaks kauplejaks saada, siis sa proovid põhimõtteliselt iga asja ära, mis annab sulle mingisuguse eeliseks ju. Aga jah, pärast kaotus me võtame pausi ja me nii-öelda rahulikult mõtleme, mida me edasi teeme. Professionaalsete kauplejatele me ei hakka sellepärast nii-öelda tilti minema, vaid rahulikult analüüsime. Jah, kaotus on kaotus. Ma proovin sellest võtta oma lessoni. Eks sa ei kaota, vaid sa õpid. Põhimõtteliselt on kauplemise iga kaotus on sinu õppetund. Ja jah, põhimõtteliselt niimoodi ongi selline avameelne nii-öelda webinar, kus ma rääksin päris palju, mis ma olen ise teinud, eks ju, ja kuidas ma olen ise struggling, uskugim, ma olen nii-öelda, ma mäletan, ma uus mere, ma näiteks elasin, siis seal mul tekis mingi kaotuste jadam, ma olen lihtsalt olin betoon põrandal pikali maas, mingi kolm tundi ja mõtlesin, et kuidas ma ei saa sellega hakkama. Et sellised hetki on olnud küll ja loodavalt, et need enam ei tule, aga kui tuleb, siis see on täiesti fine. Ja kauplejana sa lähed mingitesse sellistesse staadiumitesse, kus ühte äkki sa nagu mõistad, et okei, nüüd ma nagu, äkki nüüd on see breakthrough moment, see on nagu breakthrough, et sa mõtled, et nüüd äkki siis on see värav avatud, eks ju. Ja siis mingi aeg sa saad aru, et okei, äkki on nüüd see. Ja sa käid nendest breakthroughest nii-öelda step by step läbi ja iga see breakthrough viib sind natukene lähemal jälle sellele end resultile ja seda end resulti põhimõtteliselt ei olegi olemas, sest iga päev on väljakutse ja iga päev on täiesti uus individuaalne. Aga jah, kaupleja, sa oled inimene, ja sul on oma emotsioonide tunded,
see võib olla väga segadust tekitav ning sellepärast me käitumegi nagu inimesed segadust tekitav, sellepärast mitte midagi ei ole kunagi kindlad. Ja kõige suurem oht on võtta turgudel toimuvad isiklikud. Turg ei tea, et me eksisteerime. Turgul on täiesti suva, palju meil profit või open stop loss või profit on. Teda juhita, kus meie stop loss või ka profit on. Ta lihtsalt liigub sinna suunas, kuhu suurem osa kaupleb ja nii lihtne see ongi. Kui te võtate midagi sellist isiklikult, mida te ei suuda enda ise kontrollida, siis ma soovitan teil proovida ennast paremini kontrollida. Ja põhimõtteliselt emotsioonidele põhinevast kauplemisest peaks te edukate kauplejatena olema suuteliselt kaugel. Vahepeal ikka seda juhtub ette, aga kui seda juhtub tihti, ehk siis ma isegi ei oska seda nii-öelda mõõta kui tihti, ühesõnaga kauplemisplaan, kindlad setupid, kindlad kriteeriumid, siis teil ei teki väga emotsionaalset kauplemist. Ja tugev miks see meie inner nii-öelda power, see annab meile võimaluse ületada, mis tahes takistused. Võt nii, selline ta sai järgmine kolmapäev, nagu ikka oleme siin teiega reaalajas graafikult psikoloogia ja seda kõike läbi paistval viisil päris kauplejalt, päris kauplejatele ja regage ennast nagu ikka webinarile ja kontakteeruge meiega, kui soovite ja meil on koolituses seksioon ning artiklid ja juhendid seksioon eesti keeles, meie kodukas sai siis just selle uuenduse, nii et vaadake neid ka, see artiklide juhend, seal on kõik eesti keeles, mis tahes artiklid see soovite. Aga teile suur tänu ja tänu teie aja eest ja tänu teile osalemist ning näeme järgmine kolmapäev. Tšau!